cyn i fi ddod yn weinidog yma, os ydw i'n hollol onest gyda chi, ddim dod yn weinidog i Caersalem oedd dewis cyntaf fi. O'n i efo'n nghalon ar fynd i Dde Cymru i weithio gyda ffrind i fi. Yn wneud gwaith lot fwy exciting na mynd yn weinidog ar 3 capel traddodiadol yn Cymanfa Bedyddwyr Arfon. Ond fel nath pethau weithio mas, nath y funding ar gyfer y weinidogaeth yna ddim gweithio allan, a wedyn nes I endio lan fan hyn. Ond chi'n gwybod be? Dyna oedd arweiniad Duw ynde. Fan hyn o'n I fod dod. Wel, gobeithio bod chi'n teimlo hynny hefyd. Achos dwi'n teimlo hynny. Nes I ddim cael rhyw air dramatic o'r nefoedd, Rhys, os I fod yn weinidog yn Caernarfon. Ond yn syml, nath just amgylchiadau arwain fi yma. Dyna sut nath Duw yn arwain ni ar y pwynt yna. A falle bod chi yn eich bywyd wedi gwthio ar rhyw ddrws, ac oeddech chi wir isio'r drws agor, ond nath o ddim, a nath amgylchiadau olygu bod eich bywyd chi wedi mynd lawr trywydd gwahanol, ac wrth edrych yn ôl, da chi'n gallu gweld mai Duw oedd hynna. A oedd Duw yn gwybod beth oedd o'n wneud, ac oedd o'n eich arwain chi trwy amgylchiadau.